أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxini o da hakuɲi, o da haxanta. Alhamdulillah, o da Alla tiga kemene kebe godo windi jomuya. A gede illen karandi jomuya. Walla ɲagana kiyen xeeri, a ga na ro worsaxenŋa, a mantora Alla gano tanga. Kuɲinen dangiyen palle, alhamdulillah, waxini. O yirini sira nabawiya, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sira, a maxankuto, dagiri gollu beni be ɲa, dagi bire moxo be, xey faraxu, gela gemere magarine, a da gedi tampiyu beni wori, a do butun xasa, a do lesemo, a do sahaba xoro, sahabatul kiram, ridwanillahi alayhim, worni fonne ko kenŋa. Wajibi ɲani silamin cu kamanterin kandano, an na Alla faren cirantu sallallahu alaihi wasallam. Khairil bashar, tege foncu fosire, Allahu subhanahu wa ta'ala gedi yugo be xonu nan xoto duna suya, o nan xawa fotunu, ken siranga Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalibi al-Hashimiyu al-Qurayshi. Alhamdulillah, waxini sira ke o di jopa, o di taxa naxa tambege, taxa karanga nani, taxa karaga ɲani lenki juzul khamis min sirati nabi sallallahu alaihi wasallam, asira al-atra. Alhamdulillah, ken gomu lenki kotanga tineni, septembre ɲerunga 2020, hijiran xaso be geni shahrul muharram, xeerin xaso, neman xaso, a 19. Sanata 1442. Alhamdulillah, alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama waxini, a di ɲi o di jopa Alla faren sira sallallahu alaihi wasallam, o di fonne konŋe. Na wutu qabila be a gi be giya, i ge ɲi birene moxo be jahiliya waxatinŋa, sadu silamaxu ŋarini. Nalli a gi bogu follaxe be ya, a gi bogu kisimeni be ya, a gi bogu fabeni be ya, a gi bogu bayini be ya. O di fonne kukunŋa, o se kompatama. Nalli na la wara bange ŋa tagumancu beni ge ɲino, a do a bange mpale tagumancu beni gi ɲa. A do alhalani beni ge ɲi, a ge ɲi birene société be noxonŋa, alhalani beni ge ɲino. Na fonne ko kenŋa. Nalli na la wara bange mpale alhatima gundo gigira gunŋa na la wara kenŋa saxen patiye, faben patiye finanu. Kembire na la wara saxen patiye. Kembire nalli kisime nalli fabutugunne. O di fonne ko a suwa maga legerini fabutugunnen kittenŋa. Alhamdulillah, tugunnaxunŋa, alhalani beni gi ɲa, xey faraxun tagumanceŋeni, kitabu dunko ŋeri wori sada ga bangene na kuncu ko na fonne ko, keŋeni Yahudu wa Nasara. Alhamdulillah, o di fonne ko, a do biya kebe a ge ɲi taxune, xey faraxun ŋeri waxati be a joppe kan moxo, a do Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ge ɲi baka soronŋa moxo be a gi lato bakiya, a ge ɲi tele xari Hirayi gidin kummen noxonŋa, a ga tele Alla botunonŋa. Na lima Jibrilu ga ɲini nonŋa, a garini na xaranŋundi, a garini xey faraxun garini, ken ni ɲi yaxarin cire ke ga birene, Ummul Muminina Khadija bintu Khuwailid. Na la wara, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, yaxundangiyen pale na la wara, tora be Qurayshini ŋedi soxa kamma, a di sahabani, a do lampunto beni ge ɲi silamaxun noxonŋa, i gero silamaxun noxonŋa, i ge ɲi kitu beni kitu surugi fe, i gedi ɲaŋa man xata, i gedi toro, do ken batenŋa. Na la wara, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a sahabani ŋeri tampiye be wori, mi ga ɲana i tore, i tore, i tore, i tore, kafirini maxa digamburen ŋoyi, roxo maxantaxu ŋoyi, kotunden ŋoyi, ɲaŋaman xaten dambencu, o di fonno ko kenŋa marimu, a di n terinkandano. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sasa o jofe minne, o worni hijra ila al Habasha. Sahabani ŋi tore, i gi tampi, i yaxe ŋi dumbu, i di hijira ndeberi nan daga Habasha. Hijira ni kanninŋa nan bogu Makka. Makka, Nan bogu Makka, a sababu ni kanniŋa, Qurayshunun toran koso foyen danŋa. I ɲanga manxaten koso foyen danŋa. A do leseme be giri silaminin kita, nan bogu noŋa, nan daga Habasha. Nan daga Habasha na hijiran deberi. Na lato bako Qurayshunun ŋa, yaxan dumben do toran xanne maxa. Yaxan dumbe a do toran xanne maxa. Na Makka wara lew, nan buri yaxun ŋa, nan buri remun ŋa, nan buri naburun ŋa. I do manne daga i di dina ɲan daga, i di silamaxu ɲan daga, i teŋe koy, i teŋe tunka yugo be ge ɲi noŋa, Malikul Habasha, tunka ɲugu sire ɲani, silami fe, xa a ɲa a yi nasaran dinan kamma, kengene Annabila Isa alayhi salatu wassalam a dinan kamma, tonŋun dinan geni, a geri Muhammadu tagumancen cu bangandi danŋa, sefe fon noxonŋa, Allah subhanahu wa ta'ala di ken ko Qur'ane noxonŋa, Muhammadu tagumancen cu bange, Salo Muhammad garini, a ni i limanankaxun ti, i soxonton kenŋa, i limanankaxu ti kenŋa, wodi kitabu dunkoni ɲani. Koma Allah subhanahu wa ta'ala, a geri ko Qur'ane noxonŋa moxo be, a ti yogoni wono kitabu dunko ɲani. Kitabu dunko ɲani limanankaxun ŋi sondomun ŋa, i kunti gare ɲillana na ɲa tonŋu, tonŋu ni maxa tonŋu ɲayi. I soxunten ŋa Allah faren xayfaraxun ŋa, a do annabi ɲimmaxu. Yogoni xa wono, i mi dunŋe, xo jama su ballanten ŋoy moxo be, tonŋunten ŋoy, garanten ŋoy. Allah ga no gomdi sahaba, i na sahaba gomdoy. Ke ɲani sasa silaminin bogu Makka noxonŋa, toran cababun danŋa, ɲanga manxate ncababun danŋa, kafirinin toran danŋa, i bara tonŋunŋa. I bara tonŋunŋa, wutu silamaxu ɲani tonŋunŋa, i di manne ɲa, i di Allah faren cahabani, i di tampindi, i di ɲanga manxatani. Soro be ni gi bogu nan daga Habasha. Habasha tunka ɲugo na hijira ɲa nan daga Habasha, ken de be geni Ethiopie lenki. 83, yaxaru 18. Sere be ga kanankaxun ŋa a kota Usmana buna Affana, Allah faren le ɲaxare ɲexinten ga yi, sallallahu alayhi wa sallam, Ruqayya bintu Muhammadin bun Abdullahi bun Abdul Muttalibi al-Hashimiyu al-Qurayshiyu. I di limanankaxun daga, nan bogu tora, tora be gi kamma, nan bogu ken jamane noxonŋa, nan daga hijiran deberi, nan daga Habasha. Birabe Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, kafirinin gedi a sahabanin toro. Kengeni Makka Qurayshini, mushrikuni be geɲuno, geɲumunu betini. Muhammadu geri, a geri koyiya nanti muno lanti betini na Allah toxo, Allah ni beti fonŋa, Allah nan xaba betini. Ken xori haqilen danŋa wori nan xaso annabi ɲimme mi bangi kunŋa finano a geri Muhammadu xibaren ko. Xey fare mi bangi ya finana geri Muhammadu xibaren ko. Annabi la Ibrahim alayhi salatu wassalam, a ya lire men taxundi Makka noxonŋa. Kengeni Ismail bin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Xananti xey faru beni geri, annabi ɲimu beni geri, a geri Bani Israilankonŋa, a geri Yahudu, a geri Egyptin bange, xo annabi la Musa ni, nan daga wara Yusufa ni, Yamani ni bange, aywa, Filistin ni bange. Kunŋa annabi ɲimu memeri Makkankonŋa finano geri, i ga famunu Muhammadu dinangeni kebe nantu, nanti sefe foni noxonŋa, Muhammadu xibarenŋa noxonŋa, ken ɲandi ka wafi a xori haqilenŋa. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a geri waxati be, a geri kuba, a geri kaba munu battenŋa, ken xori haqilenŋa. Mi ga ɲana, i ga tele Yahude ni ɲa bange, i ga tele tirindindi, yali Muhammadu do kebe geri tonŋu ɲani ba. A geti a ya sefe foninŋa, a samandi ba. I na Yahude tirindi, i na Nasara tirindi, na ɲa, ken cababuni kanninŋa a xori haqile ɲayi. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a di soro ɲameri, i nan daga Habasha. A ti tunka ɲugo wono, tunka ɲugo be, a ganti toɲoŋunde mulla, a ganti milene kati gariya, kendo lenki tunka ɲugo ŋanta bana. Xalisinti yillandini, naburenti yillandi, na tanti kenŋa. Kengeni Annajashi, i nan daga kate. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a di soro ɲameri, i daga kati Najashiya, Najasi ge tunka ɲugu tolongonte, noxodun xulle ɲani, a milene kati tonŋu ɲayi, anti milene kati gariya, anti sere xa torono i ɲiɲen kamma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sahabanin bogu, i wuru, i daga Jidda. I gi daga Jidda, i di ɲi furu fili fakolli, ken ŋa dangini julani ɲani, i ga jin kamma, i ro furu ku noxon ŋa i daga. N terin kandano, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a sahabanin bogu, 83, sikki yaxaru 17. Na hijira ɲa nan daga Ethiopie jamanen ŋa. عن أم سلمة بنت أبي أمية بن المغيرة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ummu Salama, Alla faren wuyalima Ummul Muminina radiyallahu anha, a ti bire be i gi yanqa Ethiopie ɲiɲen kamma. I di tunka ɲugu siren kita ken ŋa ɲi Najashi, i daga sembe Alla i nan cemba ken ŋa. A ti ken ŋa ɲa i su di haqqili taxi kita, i di kise kita baka Qurayshinin toran ŋa. I da Allahu subhanahu wa ta'ala betu, betu moxo sire be gan xawa do kili taxe do ke a do kannen do gidu, an te tu i garni waxati su i garni xenan ŋa. A ti seren to torono, n ti sere torono, n ti fo bure xa muku o toron ŋa. Qurayshinin ŋeri ken tu waxati be, nan to o ri Habasha jamanen ŋa, o wuru, o do dinan wuru. I di manne ɲa, i di deberun deberu, i di feranin fera, i di yugu filli girindi, haqilanto filli baki me noxon ŋa. Nanti n daga kati tunka ɲugo ke, i n daga a gi na digan burun ko, a lagi ku ɲillandini kati Qurayshinin ŋa moxo be. Kun coro gi daga, i xari manne ɲa, Abdullahi ibnu Abi Rabi'a wa Amru ibnu al-Asi, ku yugu filli yani i gedi ɲameri nanti n daga Ethiopie jamanen kamma, i n daga Alla faren sahabani ɲillandi. I di kuyen poge ben ko fume, ti gana daga i na kini tunka ɲugo ŋa, i na kuyen ɲa kini tunka ɲugo ŋa, a do batare xani, soro be ni ga karan ŋa, ken ŋa ni betano ŋa, beti konpen ŋa, nanti i su na kuyen laga, i laga tunka ɲugo ke butundina Alla faren sahabanin kamma moxo be, ken ŋa ni Najashi. I di feranin ferani, i deberinin deberi, xa Allahu subhanahu wa ta'ala ni tonŋu ɲa de mana den terin kandano. I daga, i di batare xanin wori. I di batare xanin wori ti danŋa, o ri katta hayya, hano rondi kati tunka ɲugo ŋa. O ri manani kebe ya, lemunano debo ŋa, lemunu ku ɲa bonondindano. Tuwanbeli ni ɲani i ri i do ɲi, o do kismani do fabani ga dina be kamma, i baraken dina, i nto muno ni mbata, kendi digan burendi sabotande. I nti haxa dina ŋa, ken ŋa ni Isa dina ŋa, i bara haxa dina ŋa. I do fo alli sere me do mame wala sere me do mame muku. Ken ɲa no geri kati tunka ɲugo ŋa, a ni yillandi kati o ya sorono, o ya ntu i ga dimina beroyi, o ya nto geri to, i geri toxe beroyi. A ni yillandi katoyi. I di manne ɲa, i di kuyen ge be ŋutu na kini kun coro be ni ga tunka ɲugon karan ŋa nanti, tunka ɲugo ŋa na ti balla noxo be kunna tunka ɲugo duŋendi xo haga tu moxo be sasa hadamare mun ga xalisi ɲa ɲana na gare ɲamba na ɲa tonŋu ŋa, na tonŋu ɲa gare. Xa ke tunka ɲugo Allahu subhanahu wa ta'ala a di limanan kaxun kini sondome ke xalisinte ɲani, a buten cire ɲani, a ni tonŋu ɲa mulla. I di feranin cu ɲa, i di deberen cu deberi tunka ɲugo ke mi duŋi da, a mi duŋi terinkana. Na sababu ɲa manne, Allah subhanahu wa ta'ala a ni xey faren de mana waxatin cu. Allah subhanahu wa ta'ala a ti ni tonŋu ɲa de mana, a ti ni muminini ɲa de mana. A ga na dallo dalla, tora ŋa na dallo dalla, a ni muminini ɲa de mana, a ni xey faru ɲa de mana. N terin kandano, bire be kun coro gedi yugu ku filli rondi tunka ɲugon kamma i daga i di moxo ko. I ti tunka ɲugon da ŋa, an na tu nanti lemunu an giri ku debe ŋa de. I gere an jamaane ŋa i do fo alli. Geli duna fana soro ma mugu ma duna legere sere ma mugu. I ri i do ɲo dinan kamma, o xabila lemmo ɲano, sumpa lemmo ɲano, su kisima bane. O su ni Alla bane no ko a bata i ri i di Alla ke saboto maxa no dinan caboto maxa. I di digamburen damben cu kono danŋa, a ɲa toraye o soro xoron condomun ŋa. I do dina liga kama, dina ke bo gante tu, i fo xa kama haku ɲimeni gante tu ni xa butundi. Wori haku ɲime dinan, dina sire ɲa xibara ken cuwa. Sasa o mulla a ni sagandi katoye keni i di kuye be kini tunka ɲugo ŋa. Makanko I ni fe ɲa tu, guja. Tamisi fete na keri, na ɲa guja ŋa. Ken bire Habashanko ni ke ɲa mule, i da geben daga di tunka ɲugon ku, i da soron ku. Sasa ku be ni ga tunka ɲugon kara ŋa, i ti tunka ɲugon da ŋa. I di tonŋu ɲa ko de tunka ɲugo. Seren cere ɲa ni tu, i ya ni tu i gedi lebu beri ya. Sasa o ga kebe konanda ŋa, an ni kini soro ŋa i di na daga tunka ɲugon butu, فغضب النجاشي, Najashi butu. ثم قال: لا، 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 الله. إذن لا أسلمهم إليهما ولا يكاد قوم يجاوروني ونزلوا بلادي واختاروني على من سواي حتى أدعوهم فأسألهم عما يقول هذان في أمرهم. A ti n ti duŋe na badan kuna talla, i n ti soro kini soro ya, soro be ni geri, i geri n cugandi, i geri n debe n cugandi baka jamanu ŋa, ni n ke me sugandi baka tunka ɲugu ŋa, na li xalifi ŋa, na ku bane digamun terinka, na kun kinu ku, i ŋemi ku terinka, n ti ke ɲana bada. A tolonŋonte ɲan tunka ɲugu, tolonŋonte ɲan ken bire. A ti minga ni xiri ni xa terinka. Allahu akbar. A ti, فإن كانوا كما يقولان أسلمتم إليهما ورددتم إلى قومهم، ورددتهم إلى قومهم، وإن كانوا على غير ذلك فمنعتهم منهما وأحسنت جوارهم ما جاوروني. A ga na ɲi ga kebe kono, ke ɲa ga na sigi jama ke, ni kine di na daga ke. A ga na ɲa gare, xa n ti duŋe ni kiniya de, i toxin kara ɲa yi. A wa ni sorogona, sorogoni moxo sire, na xalifa ke, na ti manindi na xa ŋa wori gedin cugandi. Allahu akbar, hada Allah wariya ba. N terin kandano, Allah xore ɲan de. إن أرض الله واسعة. Allah ɲi ɲen pesente ɲani. A ti noxu ŋa ra lixe an da ŋa na daga noxu tana. O ku soninko an ta yi, o nti ba kan kisima ka ɲani, n xoxon ka ɲani, kisima ɲi ɲa ɲani, a me kiɲe ke de. Sere ga na n toro, an da su faba bane, an da su saxa bane. Tora kay, a ga ri ni sababu ɲa sumpu ɲa, a ga tamase ɲa ron hadamare maxu ŋa. Xa maxa me fitina me dina ŋa, xa maxa me fitina, haga me jarebini. An na lato baka kama ŋa, xoniyen na ri, xanaxun na ri, daxamen na ri, hana me dema, hana hinne me, hana yurumani me. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a siyasa ɲa fay ke, a politique ɲa fay ke, a sahaba ni ngeri toran kita, a da Allah ɲaga, Allah de Habasha koyi, na jaman wara tele, i na kedi tumana, Qurayshinin toran maxa. Najashi di manne ɲa di sere wara tele Allah faren coronŋa ni gangu, sahaba ni ni gangu. I su di me ɲi. A ti da ŋa ما تقولون للرجل الذي جئتموه. A ti hani mane kono xi fare be ga hama xa xibare ŋa, hani mane kono ku di fo ko de ŋumula na xa terinka. I ti da ŋa. نقول والله ما علمنا وما أمرنا به نبينا صلى الله عليه وسلم كائنا في ذلك ما هو كائن. O nti fo kono tonŋu falle, o annabi ɲimme a goro ɲameri kebe o ni ke ɲa kono. A gi ɲa moxo su kollen gi xoto, xoto moxo su. Fofo su ga hama xa ga ɲano kunti gare kono kunu tonŋu ɲa kono. Najasi ndi manne ɲa, a di i jaman cuxiri tuwana su ga nasara dina ŋa, i su ga fotu Linjili ŋa, sere su ga fotu kitabu fono ŋa, a di soxiri suri. A ti sune sefe fo ke ŋuɲi, ku ga kebe kono ni tirindi. A ti da ŋa, ما هذا الدين الذي قد فارقتم فيه قومكم ولم تدخلوا به في ديني ولا في دين أحد من هذه الملل. Kan dina na haku maxa, mane dina na ha maxa, hada sorongi fete baka ma hageri ɲimunu batenga hagi bara, o ku xa kebe kama hanti kenga hakun xaleni kan. فكان الذي كلمه جعفر بن أبي طالب رضوان الله عليه. Jafar bun Abi Talib kena Allah fare sallallahu alaihi wasallam fa butugu nelle me a ɲa safana ya kota. A ti أيها الملك, tunka ɲugo terinka de. كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميت ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف. فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنات، وأمرنا أن نعبد الله وحده لا شريك له ولا نشرك به أحدا، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام. فعدد عليه أمور الإسلام، فعدد عليه أمور الإسلام. الله أكبر. Kebe gi sefe Alla faren pabu tugunde lemme a ti Najasiyu, a ti ke yugo do kebe geri katoy tonŋu ɲa. Jula kebe geri Najasiyu xobo a geri debe ŋa. A ti a daga jama ke wure, a ta hanin xalisin cagi ŋa wolo xangeri yugo kebe xoba hana sagi ŋa. Ken ga nta i na jofa tunka ɲugo, to jofe tunka ɲugo ŋa, moxo be ga linŋa da daga kono da, o kunti gode kinna ŋa. O nti sagandini xa. A daga ra kamma, a ti, ayyuhal maliku, a ti an di ku soro wori, i di sere ga gi ŋa, a lanti tina a ɲimme yani, xa i geri di sere ke wutu, i geri wutu, a yi n toxo te xinin xalisin cagi ŋa i bara, a di xiri. A ti ko do ko ni di kofume, a ta geri sere be ga ge xari sage, wolo xa na xalisin cage. I ti la, o ni sere, o ni xalisin ɲa sagana, o nti sere sagana. Najasi unti no ɲa yi, a ta ladin ke tunka ɲugo a xo ke sagi ŋa. Malla musu, manen cigi ku soro ga muso kinni ŋa, ŋa jambana, ŋa la jambana, nti ke ɲa na bada. Soro ɲemere, soro ndangi, ku gannin ko fay. E ɲa la tu ɲi kanna layi. Xalisi ɲa ga kini na ŋa garen kamma. Xalisi ŋa kini na ŋa na garen dema. Xalisi ŋa kini na ŋa na garen cafa. Xalisi ŋa kini na ŋa fitina lunŋe nda ŋa. En kamma an ga na hinno xay de. An ga no xa kanda, an ga no surondi. An ga no sondomu ku wa xalisindi, an no barandi dunayi. An nan kanne ke fumu ndo sondomu ŋa, Alla kanne ɲa ga na fumu sondomu ŋa, hadamare me ŋa kanna fofo su deberini. Xa Alla kanne ŋi me fumu sondomu ŋa, an te kanna har bane. Alla ga na Alla kanne jiro sondomu ŋa, ti tunka xo Zil Jalali wal Ikram. N terin kandano, i toxo ke ɲa yi, ku beni gi bogu tunka ɲugon kara, i butunto, i gemi ku sagandi. E deben, e yugo tana gedi mugu a ti sasa tunka ɲugon gi dunŋe na ke yaro, o ku jamane ŋa, o xa yi gilla xanne maxa giri di gajanŋen kutu Najasiya. Sahaba ni ŋa geri kota be ko nanti Najasi lenki kota ke xumene ke waxati. A do tunka ɲugu fulane xenne meya. Sere be ga na keti funenda ŋa tunka ɲugu a xunnan sage kata kamma ŋa sahaba nin cuno. I konu, i ti sondomun konu. Fa wallahi, i ti manne ko, qalat, fa wallahi ma alimtuna hazinan hazanan qattu kana ashaddu alayna min huznin hazinnahu inda zalika, takhawufan an yazhara zalika ar-rajulu ala Najashi. O mi do mu sunono sunoye, sunoye be gan xoro, kota be geti xumene Najasi un kuren do ke yugo kuren ŋi me ɲini. Ken do sunondi de. O konu, a na maxa daga sembe kita Najasi kamma. O ga, ke ɲugo garniya toɲoŋundano, a go yilani katu ku toɲoŋunda banoyi. O su wi o noxo ŋa tono ma yille ŋa kereni. I gi daga me ɲi kuren bara ŋa i kere, furu ɲani maxa i kere. I waxe ŋa, a yi, Najasi ɲa di ku karandi nan daga waxe ŋa. A da Alla faren sahaba ni mbaganda a ti sasa ŋa karandi ni kati ken waxe. Fanŋen ke kuta bane. Ke su kanne da ŋa hari ga na keti nda ŋa i maxa haraga fene. Hana keti noxu kitana hana wuru telle. I ga kuta bane ŋa sahaba ni ndo jote ŋi me. I ti kan ɲugono na xa ŋa yere o ga a kama ŋa la ga kerene, o ga demana ga kerene. A nan daga fay kure ke ga na ɲa moxo be, gajanŋe ga na ɲa moxo be, a na jabun kono da hakilu nan taxu. A kota Zubairu bun al-Awwam, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a bayi Safiya bintu Abdul Muttalib le ɲugo ɲane, o do ma a tarjaman kono gida qissan ko. A yani fo tugunen ŋa, a kota jama ke suwa, a ti n ke, seri sagon pa, i di limanan ka xundi silama xuɲani. A di kitte ŋutu kammun ŋa, i ti o su dunŋe ti ken ŋa. A daga a kere. A ga no ŋa, a ga no ŋa, a ga no ŋa. A geri tu waxati be nanti Najasi ndi yugo ke keri, xonne ke kera di jama. A xaru a ti abshiru, faqad zafara Najashiyu, wa ahlaka Allahu aduwahu, wa makkana lahu fi biladihi. Xa ɲaxali, xa ɲaxali, Najasiyu ŋa, a di fanka kita Alla xonnen kamma, Alla xonne, Alla di haliki. Sasa ko kiluntaxo, o haqilentaxo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ken ɲa soyo xore sahaba ni nda ŋa. Ken ɲa soyo xore sahaba ni nda ŋa, ɲaxali xore. Alhamdulillah, tige ŋa Alla da wahidu. Sasa, silamini ncaferiye na daga Habasha. A do manen do me Umar bun al-Khattabi. a silamaxu. A do ke ɲan do me. Umar ibnul Xattabi, a di ɲi a ya na, a ya toran nan gaba silaminin kamma nan xoto yugo su Qurayshinin ŋa. A sage ɲani, sembe ŋoyi, an nta Alla mulla, an nti fare mulla, an nti silamini mulla, an nti silamaxu mulla. Sada ga ɲana silamiya. N terin kandano fini dangi. Koton xa dangi. Umarul Faruqu. Ke yugo be Allah subhanahu wa ta'ala gede xono, a digan xanne ŋa gana ko, a do Qur'ane aye ɲan xante ŋa gemme. Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲa Alla ɲagana. A na ti, ya Rabbi, ndi muran maxa, an na silamaxu ke, an na sembendi, an na wutu kammun ŋa ti yugu filli a banan be ya. Yugu filli a banan be, an na silamaxu ke sembendi ti kun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a da Allah fare nduwawun jaabi. Allah fare ŋa na Allah ɲaga fumbe be yi, sallallahu alaihi wasallam, Allah yi ɲana da ŋa na sababu ɲa manne. Xey fare ɲani, annabi ɲimme ɲani, Allah komo sire ɲani. Allah andi wara, ke golle ay me mi me wara. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ti sere lanti duɲa na xey fare ke Allah ge man sugandi na ɲa xey fare. Qurayshi ni mbarake ay korke tuni di simma ma xal simpi ɲani. Ma sere gumaxu ɲani. Ma jama gumaxu ɲani. Kempe. Kempe de. Allah ga nan sugandi na ɲa xey fare. A ɲana xey fare ya. Allah subhanahu wa ta'ala de Allah fare nduwawun jaabi, sallallahu alaihi wasallam. Hamza bun Abdul Muttalibi radiyallahu anhu, Allah faren pabu tugini silamaxun palle. Soron xa daga falle Habasha, i nan daga xalifa Habasha tunka ɲugo ŋa. I ti Seydina Umaru kota yugo, yaxare yugo wono, i na ti danŋa Ummu Abdullah. Ke ɲaxare, a gi yokun kamma waxati be, a ga kappame a di kina, i ga baka, i ga tele Habasha. Ke ɲaxaren toxo ni Hasmata, a gi yokun kamma waxati be, na ti Ummu Abdullah. Abdullah ibn Amir ibn Rabia an ummihi Ummu Abdullah bintu Abi Hasma. Bintu Abi Hasma, ken ga ni Ummu Abdullah, a gi yokun kamma waxati be, i ga kappame a di kina, i ga tele rihila ŋa, rihila ke gbene hijira fana be gi ɲaana daga Habasha. Kinen daga naga haju yugo i sada garin yaxare ke kamma na yoku nko fumi. Seydina Umaru yaxare ke tari sigi kamma, a ti danŋa. A ti ken bire Umaru di toran damben cuɲa soron kamma Makka noxon ŋa ti silamaxu ke ya. A di du toxo yaxare ke danŋa. Lal intilaqu ya Ummu Abdullah, yali dege ɲani ba, nan girindinde ɲani ke taba nan bogu debe ŋa ba, Ummu Abdullah. A ti di girindinde ɲani. Wallahi, o i baka lanakhrujanna fi ardillahi azaytumuna wa qahartumuna hatta yaj'ala Allahu lana farajan. O i baka ke jamane ya ke debe ya hado toro, hado yonkin kutu. O i telle Alla ɲiɲen xore ɲana, Alla na bugura ke kino, a na dina ke dema. Umar di, a ti Umar di xanne ɲankanda, a ti danŋa sahibakumullah. Alla ga na ha korosi, Alla ga na ha dema. Qala wa ra'aytu lahu riqqatan lam akun araha, summa nsarafa. Umaru di diga linŋe ko sondo me ke yanqa jaga kota na ga tubini. Wa qad ahzana, i ga baka Makka, i kendi Umaru sunondi. Kinen geri, faja Amiru bi hajatihi, kinen gi sage kate yaxaren ti danŋa, ya Aba Abdullahi, yan kina Abdullahi faba, andi, ndi kawande wori lenki de. A ti mane kawande ni ke ŋa, ra'aytu Umara anifan wa riqqatuhu wa huznu alayna. Ndi Umaru wori sasa ɲi sikin kamma. Nge to i baka debe ŋa ti tora ɲa, Umaru sondo me ɲanqa, Umaru xosu suno ti ke ŋa. Kinen ti danŋa atamati fi islamihi, an ken coxo Umaru silamaxu ŋa. A nan danŋa Umaru i ɲaana silameya. Sela ŋa ra ken nata. Yaxare ke ti, قالت: قلت نعم. N ke simmana Alla wori na ɲa silamiya. Kinen ti da, فلا يسلم الذي رأيت حتى يسلم حمار الخطاب. N geri ke Umaru be wora go toro na gero yonkin kutunu. Ken ti ɲana silamiya. Ma faben feri yugo ŋa na ɲa silamiya, ken bire Umaru ga na silamiya. A di ken ko manna jikiran kutu Umaru ya, i geri tora be wori Umaru maxa, i geri tampiye be wori Umaru maxa. A do Umaru geri silamina, geri halikiye be yanqandi kamma. A geri tora be yanqandi kamma, a da yonkin gi bara silamine ŋa, a do silamaxu. Ken ɲan cigi go ke gi jikiran kuta, ti mi ŋa na wori a faba feri yugo ŋa na silamaxu. Ken bire Umaru na silamaxu. Allahu akbar. Ama Alla wori. الهداية بيد الله. Kande na Alla maxanti sere maxa. I ti tunka ɲugo ndanŋa. O ga dina be kamma, a do ke be geri tonŋu ɲani. A do tonŋu ɲalli katoyi. A do ɲi jahilaxu ŋa xati ŋa salo silamaxu ŋa rini. Soro ya noyi. O nte har bane tu. O ni mununi ɲa batta, o ni sollu ɲa batta, o ni yitu ɲa batta. O ni jiba ɲa yigana. Alla ga mulla keri fonnan keri moxo be, o nta keri moxon tu. O yi goli bure ɲana, goli bure ndamben cu, jeniye ŋi ɲana, nan xeni wali yaxu ŋa i ɲana, nan xeni wali ɲaxaru ŋa a i ɲana. O yi dolominini, o yi sumpu kutini. O yi me torono, o yi me jambana. Sere be geni sembente, a laga lampunte ndanŋa, a na xeni ti sembentaxu, a na na buru lege, a na yila kerni. O yi fitina ni ŋa, xabilan do me naxa ŋa, o yi fitina ni ŋa, o yi gajanŋu ŋa. O yi fitina ni ŋa, o yi gajanŋu ŋa. O toxo ke ɲa yi, o ga me torono, o ga me kerni. Allahu subhanahu wa ta'ala ri annabi ɲimmen bangandi o noxa ŋa, o yi me, o ya dambentu, o ya xilentu, o su dambe bane, o su xili bane, o su kisime bane. O ya tonŋuntu, o ya tonŋundun kaxuntu, o ya amanan kaxuntu, amana be ga ye, a ga layidun timmandini moxo be, a doronte ŋeni moxo be, a da jikku sirigumaxo a sutu. A du korosinte ɲani bakka, goli bure be o kuge ɲa debe na, ken du korosinte ɲani bakka ke ŋa ma debe abada. Geli tugunaxu ŋa na la wara ma Allah subhanahu wa ta'ala a geri ɲa annabi ɲimme ya. A yi sumpu solini, sere be ga na jikken cembe, a ya jikken cembendini. Anti sere su torono, a yo kabana fo bure ŋa, a no wara kilisiren kamma, anti gare mulla, anti gare sedene. Anti nabure, anti alatime nabure yigana ko xani kuɲayi. Anti digambure koni laxe keyi, a mi muno bota abada. A do ɲameri ti sallinŋa, a do ɲameri ti jakkanŋa, a do ɲameri ti sumenŋa, a do bo goli bure ndammen cu a da la bane, bane botiye ɲa koyi, nanto na maxa fillo ke fallayi. فعذبنا وفتنا على ديننا. A to na halale ɲa halale, o na harame ɲa harame. O na maxa tinto harame, o na du, o na ntoxo halalen kamma. Ken ŋi ɲa bane o soronŋa, i ya do kamma, i do ɲanga man xata, i do fitina o dina ke ya. I ti mi ga no yillandi kati munu batten do gare be o ge ɲa i ganni. O na harame ɲa, o na harame ɲa halale ya. O na goli bure ko nan duma kamma o bara ke ɲa yi. فلما قهرونا وظلمونا وضيقوا علينا, i gero toro waxati be, sembe ŋa moga ɲille, i no siti, i no kotu, i na soro ɲanga man xata, i di soro ɲime keri. Ken ɲa no gi bogo jamanen ŋa, o tengan jamanen ŋa, o na keti kisini toranŋa. O dan cugandi, na tunka ɲugu kutu su toxono saxanŋa nan cugandi, o randi be ŋa ti ken ɲa yi. A wari na do xalifa Alla, na do xalifa ŋa. O wotu nanti, anta xalifa bonondini. Anti sere su toɲono. Anto toɲono abada. Najasi yaxen pogu jinŋa. A ti, هل معك مما جاء به عن الله من شيء؟ Yalli a do kebe gi gira Alla yi fo ya maxa ba? Jafaru ti, naam, la yi xaranŋa. A di suratu Maryam, a di xara. فبكى النجاشي, Najasiyu a wu, yaxanjinŋi yanqana, masinxenŋa, soro be ni ga karanŋa, a saqifani, i gi daga nan daga fonkini kuɲa, naburen kini kuŋa nanti na li dema, ken bire kitabe ŋi maxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ken bire a xibaren ko ŋa, maxan kuton ko ŋi sefe fo be gi maxa. I wotu nanti i geri fofo ko, ke ɲugani ke, i ni tonŋu ɲa mulla, i nti gare mulla. Allahu akbaru. Xadi ganni nasara do yahudi fa hana i sasa xallun pay. Nasara sanku, i kun xalleni nte tuwa, xa yahude wotu a bara de. Sere be ga na sanku, an ga na tonŋun koyi, ay su kene do tonŋun ŋa, xa sere be ga tonŋun tagi bara, ken ti yille na bada, ken toxi moxo ɲa yi. Alla nto sankundi, Alla nto ɲa ballanoyi. Najasi ŋu soro be ni ga kara ŋa su. Ethiopie tunka ɲugo yaxanji ɲanka. A ti, إن هذا والله، إن هذا والذي جاء به عيسى ليخرج من مشكاة واحدة. A ti Isa do kebe gere a do ke su bogu bogu noxu baane ya. فوالله لا أسلمهم إليكما. A ti nti kinnayi habada haga teli, ha soro ku fili be gere di bate, nti ku soro kinnayi habada. Hari ga teli. Hana tu nanti jambe legerinu jambe ɲa de. Jambe legeru, a legerun jikken xoso ɲa. Amru bun al-Asi a butu, a do Abdullahi bun Rabi'a i jikken xose. Qurayshini ngeri fera be kutu, ge debere be kutu. Alla di jikken xoso, silamini di sembe noxu kita. I be ga na ta Alla, wallahi Alla na lagana. I be ga na suke da Alla bate ma Alla gedande ma. I gi bogu waxati be, Amru bun al-Asi a butu. A soxunte ɲimmane, me ɲaŋaxu be gi do Najasi naxa ŋa, xa Najasi n tonŋu ɲa mulla, nti gare mulla. A ti, wallahi, kapalle manaŋa xumene na gare ti fiya gare be. Najasi nga xosini balli ya, ga xosini kinnoy dubane. Mpayi ti na i ti Isa bunu Maryama na Alla kome ɲa yi. Kome ɲa ni Isa bunu Maryama yi. I me ta Alla kome de. Kome ɲa ni Isa bunu Maryama yi. Mingeri ke ko tunka jugonda. Ngeda sondo me ke butunde. I wure. Ngeda butte ke bonondi. Gajaŋen killen ge be ɲanden terin kandano. Har lenki kiye. Gaja lemburunŋu du de. Ay wona tonŋun ko. Ay kanna lay kebe gedanda warame a na tonŋun ko, a na sigi tonŋun ŋa. Soro ŋa na ri na habogu me ti tonŋu ke. Ay wonti kanna lay a keni gare mbane ya murunu. A laga siga kitan kamma moxo be. لا حول ولا قوة إلا بالله. Soronŋu dunay de. Kun xa tele mane ko Alla danŋa na me botu buru na me bonondi. Garunŋu gare ŋa nterin kandano i ga na kunti fanga. Mo ga na sigi Alla joken pale duna kute kanti labeni. Xoronduwa de, Alla ganno kisi soro, soro be ni go bonondini ga garen ti finaŋa. Gare be a ga na ran kama ganti bakka ŋa bada, o do kalle na Alla ga na be su kise. Kuni gajalle mo be gajalle mburu ɲa fay ku i ti mi gari gare ɲa ti fi sahaba ni ŋa Najasi ngere xata, xari fay Allah subhanahu wa ta'ala a garin kebe ɲeŋiya. E daga kati Najasi ŋa gari ti he, ku soro xibare amma tuwa geri kebe ko an ke ɲime Isa ke. An ga na ke mugu an xosini kinnoy, a ti di mane ko. A ti Isa na la, Isa ni kome ɲa yi. Kome ɲa ni Isa yi na Isa bono na digamburen ko tanu. A ti xadi xiri. A geri xiri, a de soron cu xiri xa de xo daru moxo. Soron geri me ɲi, a ti, ماذا تقولون في عيسى ابن مريم؟ A ti, o nti fo kono Isa bunu Maryama, i laganta, Alla geri kebe ri ti Qur'ane noxo ŋa, o ni ko mbane ya kono. An, o ni fo kono ya, annabi ɲimme ngeri kebe ko, annabi ɲimme, o ni ke mbane ya kono. A ta ti manne, هو عبد الله ورسوله, Alla kome ɲa na xey fare ɲa na, وروحه وكلمته ألقاها إلى مريم العذراء البتول. Isa tege baka, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamere ɲa, ɲamere ke a geri ɲa fanke na wara kati saxe ŋa, a gi sebeti sare kaŋa a ɲaremme a geri sara. فضرب النجاشي بيده إلى الأرض. Najasi a di kitte ɲa ɲiɲe ŋa tak, a ti tonŋun pay. A ti ke, an geri kebe ko, a do Isa geri kebe, ke ɲa ni tanu. Ke ŋe ɲa bane, a do kubeni ga dome, kubeni ga karaŋa i butu, a ti xa daga, xa sebeti ɲiɲe ke kama horo ɲa yi. Sere su toranti jofene, hakundo tonŋu ɲalli. Nta hakini sere bure abada. A ti, a sorondaŋa. A ti nti ku soro jamba na abada. Nti kini sere abada. A ti sasa ku soro do yugu fili do kuye su geri kati ŋa xadi yillandi kati anti kuye mulla. فوالله ما أخذ الله مني رشوة حين رد علي ملكي فآخذ الرشوة فيه. A ti, kota be Alla gedi ntunkaxu ke sa, ntunka ɲugaxu ke sagandi kati ŋa. Mi muso kine xalisi kine Alla jiwure, ngeti keraga jiwure, an nan keti kiten kutunu. Ni ntunka ɲugaxu ke gedi njamba na sagi ŋa. A ti mi ke ɲa, mi ken kine Alla yi. Mannen cigi, ku garini xalisi kini ŋa nga Alla jambana. Alla min jamban ken Alla jambanti ɲana abada. Ken xa xisani kanni ŋa. Umma Aisha radiyallahu anha, a ti Najashiyun paba tunka ɲugo ɲa ni ganni. Tunka ɲugo ŋeni ganni, tunka ɲugu sire, waxi yugo li a di jamba a di keri, a da siga ŋutu. Ken bire, Najashiyun bucce ɲa ni, tunka ɲugo ɲa ni, tunka ɲugu lemme ɲa ni, faben kara falle, fabu tugunne ke a yi da batenŋa. A ga fofo ɲaana a wutu tugunaxu ke. Deben coron xosi ti sasa o ku konu Najashiyu ŋa. O ku konu Najashi ŋa, a ga na xorosu, a ga na ɲa tunka ɲugoyi. A na maxa ri faben tanbon tugoyi. E daga kati fabi tugunne, i ta ɲaano tunka ɲugo ŋa xa ŋa xe kere me, an na kino na keri. A ti, "Wayhakum, na kina hana keri. N ke da faba keri daru na renmen xa kina i lenki hana keri, n ti ke ɲaana. An ga nti ke ɲaana wara o na bagando debe ŋa." A ti, "Ŋu duŋene hana bagandi debe ŋa, xa n ti mulla hana keri." O da ga na ti barasu i na tunka ɲugo a xon bonondini ya. Yugo yugo xo siri debe i yamane ŋa, jula ɲaana ri saxa ŋa ay gagene. Yugo ŋa tele xo si Najasi n tugunne ŋutu na gaga yugo bi 600 dirham. Komo 6 dirham. A da wutu, a da ro fure noxo, a da daga. Allahu subhanahu wa ta'ala kita da naxa ŋa. Kan xore giri a falle i debe ŋa. Fabu tugunne ke gi bogu sella ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ɲameriye a ri kamme ɲi de ɲankandi fabu tugunnen kamma kara. A ri leɲugo toxo, leɲugo ke, i ti a mi moyi siri ŋa seri gotonte fe. I geri wori nanti seri gotonte fe, a lanti ɲaana faben ciga ŋa. A xa ku soro ɲa ɲaana tunka ɲugu ŋa, sere bane kiti noxo ŋa ti, o geri lemine be gaga, waxati late ke lemine gotonte ɲaani, xoro na yillandi a na li ɲa tunka ɲugo. Sasa i di lemine ke yillandi, ke ɲaani Najashi ŋa, da na li, na ɲa tunka ɲugo, na taxundi na tunka ɲugo kufune la kamma. Jula ke be gede xobo kota yugo a geri debe ŋa. N terin kandano, Alla ga ri ni Umaru kanda waxati be, Umaru butu kota yugo a di du sisi. A di moxo suronde a di kafa ŋori ŋutu i kiten. Ken ɲi gira ɲaxare Fatima bintul Khattab. Ke ɲaxinten ŋa Umaru fabu tugunen lemmen ŋa Saidu bun Zaidi. Saidu bun Zaidi ke o dangi a xisan kamma a ya faba fay ke. O ge ta ɲi sikki Alkaba laxen ŋa, ken bire Alla fare xey fara xo mera ga tini Qurayshinin da ŋa. N baranta hamuno ni n bata, na la bata nti fillo kapalla, mais an ti salli moxo tu. A di kitten ŋutu, a na ri teŋe ŋa na ti n kama. I ga kebe bata nti bata de, n tu ke tanke ɲa n ke ni bane ya, illa ga nta n ti salli moxo tu. I da ya xata na koto a gi bogu a gi daga Yamani jamanen ŋa, o ge ti a kara killen ŋa a gi duwa. Nanti gema Alla faren ŋori sallallahu alaihi wasallam, Alla ga ni remme ke ɲa silamiya. A remme toxon ko ŋi nan ke fi yugu kutami be Alla giri sugandi garuno aljanna yi. Ke ɲa ni Saidu ibnu Zaid. Birabe Umar ibn al-Khattabi, gira ɲaxaren cilamaxu muxen ŋa do kine a ma tu. Kota yugo a bogu a di du site a ti lenki ke Muhammadu mi ke, i xosini Muhammadu xibare ɲamana. A di kafa ŋutu, a di kille laga a yi telle. Ken ɲi di kono da ŋa nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di jamanŋu muxu noxu yogo ya Alla bata. A di kille laga a ga telle. Nanti Alla faren pabu tugune Hamza a ga ɲa silamiya. Nanti Abubakar Siddiqi yugu xoron ta kumbane anda Alla faren bata a di kencu xibaren mu. A di kille laga a ga telle a do kongo mu, falaqiyahu Nu'aym bun Abdullah. Nu'aym bun Abdullah da gomu kille ŋa te, ayna turidu ya Umar? Umaru, an ke siti moxo kunda do moxo gomni moxo, an telle minne? Faqala uridu Muhammadan hadha sabi, n telle Muhammadu a sagata. Allazi farraqa amra Quraysh, Muhammadu be geri Quraysh ni cankundi. Ni sanqi ba kamiya na sumpun kutu na xatin kutu. Na li na soro xoro ɲa sere xa funiŋa. Na li no dina ke lebu. Na ɲi na li Quraysh ni kama ni i muno ni beni ga Alkaba na su bonondi. Ni Muhammadu kerni ya lenki. Nu'aymu ti da ŋa, wallahi laqad gharratka nafsuka, an di dunene de, min nafsika ya Umar. Dunene nda ɲaana ŋa an ke ɲa n kati Muhammadu kerni. Atara bani Abdu Manafin tarikika tamshi ala al-ardi wa qad qatalta Muhammadan. A nan da ŋa Bani Abdul Manaf, ken ŋa ni Muhammadu qabila ŋa. Kulla yan ke ŋa la, an na tere ɲiɲe kamma nta ni pilla ŋa di Muhammadu keri. Jaga Muhammadu finna loxa ma, Muhammadu feri filamane, Muhammadu ni fi xore ɲa. أفلا ترجع إلى أهل بيتك فتقيم أمرهم. An bulla daga Muhammadu keri nanti a di silamaxu liti. An ti tele kata ɲime qabila ŋa, an ka dun kompina nan cumpalle mu. Kumbe ni gi ɲa silame, an na daga kumbogu silamaxu ŋa. A ti ko xani ku ŋa. وأي أهل بيتي. Ketin ke sere yugo ɲa silamiya. A ti an gira ɲaxare saxe fabe a di yaqqe. Ken ŋa nan pabu tugunere mancun palle mo ɲa, an xey maxantalle mo daga ku ɲillandi baka silamaxu ŋa finanu. Ken bira an na ri kati Muhammadu ya. Umaru di manne ɲa xosi jonko yi no ɲa yi. A di jonko yi minne, a de Alla faren toxono, Alla di yillandi hama Alla fi ŋori ba. A di yillandi baka Alla faren ŋa daga kati minne, a teŋe kati xoxonen do kalu yugo ɲa. Xoxonen do kine, ken na ken kallu ay. A gi jofe follaqe ŋa de Qur'anen xaraxanne mu ken bira Xabbab bunu Arata a yi maxano ŋa, a yi teli xaranŋundi Qur'ane ya. A ken gedi follaqen xotunno kube a gi, e gedi salamu ŋa ra gi kuɲundi. Gira ɲaxaren ti Umaru yani, Umaru yani. Xabbabu wuru ken bire sembe ɲani Umaru a daga muxi, noxu ga gira ɲaxare ke kompen ŋa. A gero noxu be, a ti gira ɲaxaren da ŋa. A ti ni mane xanne mugu hama xayira haga kono. ما هذه الهينمة. Ndi xanne yugo mugu haga kono. Gira ɲaxaren ti, قال بلى والله. An gere xanne be mugu a do kine di jaabi. لقد, a ti da ŋa, لقد أخبرت أنكما تابعتما محمدا على دينه. Ndi mugu nanti an ke Sayidu bun Zaydi, an di gira ɲaxare hasu ke do Muhammadu ya. A di Sayidu bun Zaydi raga na fanka nan taxa kamma. Gira ɲaxaren kina. A geri kotu kotu ndengi digi gira ɲaxaren ŋa giri. A teŋe gira ɲugo ŋa di ki tumpili ɲa di Umaru yonti giji me ŋa, Umaru xa di boxo toro ŋa ma gira ɲaxaren kankan bara ma ferenga baka. Umaru gedi ferenŋori baka gira ɲaxaren ŋa keta. Allah subhanahu wa ta'ala a gi kite nanta ken torono silamaxu ŋa ma ke ya ga ɲa. A hinne sondo me ɲille. A nimisi mannen cigi yeri ke ɲi gira ɲaxaren ŋa. A nimisi, nimisi bure. A ti da ŋa, a ti ke kitabe be ga n kitte ŋa, kini ŋa ken ɲa di Qur'ane muxundi, a ti n ti kinna ŋa. A ti n kanna, إنا نخشاك علي, n ga na kina ŋa na maxa boxo. قال لا تخافي, maxa kono. وحلف لها بآلهته, a kuna ti Alla yi munoni beni gi maxa ken bira nta Alla sobentu. A ti ni mulan na kini ŋa, a ti anna إنك نجس, a ti najasa ɲa na ŋa mi janaba wanxi manga ŋa, xa n ga na wanxi bire be na kina ŋa. Umaru giri a daga wanxi. Allahu akbar. Allahu akbar. Gira ɲaxaren geri Qur'ane xara waxati be a sondo men cage falle. A ti ke digame farampere ɲande, xempanti ke digame ya. Xababu be gi daga muga geri ke muga wurunten bogu. A ti ya Umaru, والله إني لأرجو أن يكون الله قد خصك بدعوة نبيه. A ti Umaru, n kuna talla ni ɲaga Alla, Alla ga na ɲa annabi ɲimen duwawu ŋa jaabi Umaru. A gira ɲa xeren xeren na ɲa silamiya. Annabi ɲimen digamen na duwawu nan jaabi, a da soro filli a toxon ko. A ti, i da Alla ɲaga, اللهم أيد الإسلام بأبي الحكم بن هشام أو بعمر بن الخطاب. A ti Alla na silamaxun de mati yugu ku filli yugo yi. أبي الحكم بن هشام أو عمر بن الخطاب. A ti Alla da ɲa sugandi Umaru, Alla da n xiri de. Umaru ti da ŋa, يا خباب دلني على محمد آتيه فأسلم. A ti, n tunji kati Muhammadu, a na noxun ko yi ŋa nan daga kati na ɲa silamiya. فقال له خباب هو في بيت عند الصفا معه في نفر من أصحابه. A ti daga Safa banŋe. Ma Safa giren banŋa ŋa na daga kayi gono a di jamaŋa noxon ŋa. فأخذ عمر سيفه فتوشمه ثم عمد إلى رسول الله. A di kafanŋutu, a di kille laga daga kata Alla faren ŋa. فضرب عليهم الباب, a gi jofa a di follaxen kotu. I gera xanne mu, قام رجل من أصحاب رسول, Alla faren yugo yugo giri sahabanin ŋa. A di fayi boten ŋa, a di ɲi Umaru yani. A daga kata Alla fare, a ti, يا رسول الله, a konu? A ti Umaru yani. هذا عمر بن الخطاب متوشحا سيفا. A ta do kafa ɲali de. فقال حمزة بن عبد الله أسد الله, Alla jerinten ŋono. Faren pabu tugunne. Alla ga na nema ɲaŋa daŋa Hamza bun Abdul Muttalibi, Al Hashimiyu Al Qurayshiyu. A ti a wara lo. Fa azin lahu, a wara lo fo laxa ŋuɲa lo. Fa in kana jaa yuridu khayran bazzalnahu khayran. Wa in kana jaa yuridu sharran qatalnahu bi sayfihi. A ga na ri a do xeeri ga na ri, o na tuga xeeriya. A do tana ŋa na ri, kafa tana nti kerni mene, na kafa ke ya busu na kitten ŋa, ŋa yi me kernti. Jerinton pilli. Xa jerinton ŋu me kane de. Ken na Alla faren pabu tugune. A ti nti kerni ti kafa tana, a kafa ke be ga kitten ŋa. A dageri katin ŋa, dageri kato ni kerni ti kenye. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, izan lahu, xadi killen kina lo. Fa azina lahu rajulu wa nahada ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta laqiyahu fil hijra. Alla faren gira gemey. A da ragati doroko kampe ŋa, doroko xannen ko fuma di giji giji, a ti, ya Umaru. A di futu kati duwa. Fa wallahi ma ara an tantahi hatta yunzila Allahu bika qari'a. Fa qala Umar, ya Rasulullah, jituka li umina billahi wa bi rasulihi wa bima jaa min indillahi. Fa kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam takbiratan arafa ahlul bayti min ashabi Rasuli sallallahu alaihi wasallam anna Umara qad aslama. A ti Umar, an silame, an ŋorono silamaxu ŋa, ke ta ba manni du ko Alla ga na halike ɲa n xandan kamma. A ti ken ti ɲaana, a ti liya lenki, nan tuubi, na limanankaxu, na lo silamaxu ŋa, nan ke fa Alla faren ŋa, na kalima shahadan ko, Alla faren di takbiru ɲa, takbiru xore, sahabanin cu di takbiru ɲa, ti be su di tu no ŋa, nan ti Umar ro silamaxu ŋa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.